fel arfer ni'n clwb Ieuenctid Cwm Fell, ond ers i ni'n mynd ar-lein, ni wedi newid i Clwb Ieuenctid Symudol Gymraeg. Pan oedd ysgol, ddim yn ysgol, oedd ddim lle i plant siarad Cymraeg yn ywedig os mae ddim rieni yn siarad Cymraeg neu rhywun. So oedd y plant really eisiau rhywle i nhw mynd i gallu siarad Cymraeg. So mae ddim fel ysgol, so maen nhw'n hoffi siarad Cymraeg yn y clwb. So dwi'n gweithio yn y clwb, ond dwi'n dim ond dysgu Gymraeg, ond dwi'n trio i siarad Gymraeg gyda pawb. Ac mae nhw'n yn helpu fi eto siarad mwy. Rwy'n hoffi siarad Cymraeg yn y clwb oherwydd mewn ysgol mae rhaid i ni siarad Cymraeg, ond os ni fel gytre, fi dal yn siarad Cymraeg gyda fy teulu, ond fel ddim rhy gymaint. Ond gyda'r clwb, mae fe fel fi gallu siarad Cymraeg i fel fy ffrindiau a creu ffrindiau newydd wrth siarad Cymraeg.